tō ʻoutou tāvini, i te fāriʻi maitaʻiraʻa ia tātou i teie nei hora, i roto i teie faʻanahoraʻa faʻataʻa-faʻahou-hia nō tātou. Parau mau i teie mahana, tei roto tātou i te haʻapurororaʻa tiʻa, direct, nō te mea i roto i te mau hepetoma i maʻiri atu, ʻua rave-noa-hia mai te tahi mau faʻaharuharuraʻa, i teie rā mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, tei ʻī nei tō māua ʻāʻau i te ʻoaʻoa, i te māuruuru, i te haʻamāuruururaʻa ia i te Atua, te Atua te tumu o tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana, teie avatea, nō te tahi mau parau maitaʻi tā tātou i te riro i te tuatāpapa mai i roto i te roaraʻa nō te hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou. Nō reira, te mau vāhi atoʻa e rauhia atu ai i teie faʻanahoraʻa nā tātou, mau taeaʻe here ē, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei taime, mai te ʻore atoʻa e haʻamoʻe maitaʻi rātou i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, rātou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa tei faʻaroʻo atoʻa mai nei ia tātou, tā tātou e hinaʻaro nei i te fāriʻi maitaʻi ia rātou, e te haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou Atua, e ʻoia mau i tō tātou fārereiraʻa i teie nei taime i roto i tā tātou parau nō teie nei hora. Mai tei mātauhia hoʻi e tātou i roto i teie faʻanahoraʻa nā tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, e nehenehe tātou e niuniu roa mai i roto i teie haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa nā tātou, i tā tātou nūmera mātauhia e tātou, nūmera 40 45 59 60, fāriʻi-maitaʻi-hia ia te reira mau niuniu nā tātou. Nō reira terā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora, e māuruuru faʻahou ā i tō tātou fārereiraʻa i teie taime, i tā tātou e haʻamarirau, haere tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te tahi tumu parau nō tātou, nā mua roa rā tātou e pārahi ai, e arataʻihia i te mana o te Vārua Maitaʻi, faʻahaʻehaʻa faʻahou ā tātou i tō tātou ʻāʻau i mua i te aro o tō tātou Atua, nāna e arataʻi ia tātou i roto i teie hora. Nō reira, pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, ʻo ʻoe te ora, te tumu o teie fārereiraʻa nō mātou. Māuruuru i te Atua nō teie hora tā ʻoe e faʻafānaʻo, ʻia nehenehe ā mātou ʻia ʻite i tā ʻoe parau, tō ʻoe hinaʻaro, ʻo ʻite au te Atua ē tē vai ra te ʻōtiʻaraʻa i roto i tō mātou ʻite, tō mātou māramaramaraʻa i tā ʻoe parau, tē hinaʻaro nei mātou e fāriʻi i te reira, te aniraʻa ia ʻoe atoʻa te Atua, ʻia faʻaʻore mai ʻoe tā mātou mau hara, ʻia tāmāhia mātou i te toto o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻia pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻōna e tō mātou ʻorometua, e arataʻi ia mātou i roto i tā ʻoe parau mau i teie taime. Terā te Atua tā mātou pure, haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi ē, tō parau na te parau mau. I roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou e tītau, tē tītau nei vau ia tātou, ia tātou ʻia rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, ʻoia e te mauhaʻa e arataʻi ia tātou i roto i tā tātou parau nō teie nei taime. E parau mau i roto i te mau mahana i maʻiri atu ia tātou, ʻua hiʻo mai tātou i te mau tuatāpaparaʻa i roto i te mau ʻētāretia e hitu tā tātou i hiʻo mai i teie mahana, i hiʻo mai ia tātou i te tahi ʻētāretia nā tātou. Nō reira, mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria, rave noa mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 11. ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra ē, e tā ʻoe e ʻite nei, e pāpaʻi i roto i te hōʻē puta ra, ʻa hāpono atu ai i nā ʻētāretia e hitu i ʻĀtia ra, i tei ʻEfetia ra, Temurina, Peretamo, Tuatira, Tarati, Firaterefia, e ʻo Rautitea. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō nā ʻētāretia e ono, i teie mahana e faʻahope roa tātou i te tumu parau i niʻa i te ʻētāretia nō Rautitea. Nō reira, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i teie parau nā tātou i teie nei taime, teie Ietu, ʻaore rā teie te Atua e faʻatae nei i te rata hopeʻa i te ʻētāretia nō Rautitea. Rautitea, te auraʻa o teie parau Rautitea, terā ia parau ē, te haʻavāraʻa o te nūnaʻa, jugement du peuple. E ʻua haʻamauhia, ʻua niuhia teie nei ʻoire i raro aʻe i te parau paʻi tātou ē, i te hōʻē faʻatere o te mana ariʻi, ʻoia hoʻi monarque, ʻoia hoʻi ʻo tei piʻihia ontikius, piti, theos. Haʻamauhia te reira, e parau paʻi tātou ʻoire, te reira pātireia i te matahiti 261, e mōti atu i te matahiti 246. Nō reira, te reira te matahiti e te taʻata i haʻamau mai te reira ʻoire, ʻoia hoʻi, ontikios, piti, theos, e nāna i haʻamau mai i teie ʻoire. E i teie ʻoire, e parau paʻi tātou e Raotitea, e Raotitea, nā ʻō paʻi ia tātou i te parau e, e iʻoa teie nō te vahine a teie faʻatere, chef d'État, tā tātou e parau nei, ʻaore rā souverain, nāna i haʻamau mai teie ʻoire, e teie ʻoire ʻo Raotitea, e iʻoa terā nō te vahine a teie nei taʻata faʻatere nei o teie nei pātireia arataʻihia e te ariʻi. E ʻua topa ʻoia i niʻa i teie ʻoire ʻo tē parauhia Raotitea. E tē parau ra vau ē, te auraʻa o terā parau Raotitea ra, terā ia parau ē, jugement du peuple, ʻoia hoʻi te haʻavāraʻahia te tahi nūnaʻa. E ʻia hiʻo-anaʻe-hia te parau o te ʻoire i roto i tōna tau, e hiʻo paʻi tātou i te ʻāʻamu o te ʻoire, mau taeaʻe, mau tuahine, tē parau ra ē, e ʻoire, parau paʻi tātou e ʻoire maitaʻi terā i roto i te parau nō te tapihoʻoraʻa, nō te hoʻoraʻa mai, tā paʻi parau tā tātou e parau ra te commerce, e ʻoire atoʻa ʻo tē ʻitehia i roto i te parau nō te mau fare moni e rave rau. Tōna auraʻa e ʻoire moni teie, e ʻoire teie ʻo tē parahihia i te taʻata, e ʻoire atoʻa tē riro nei i roto i tōna tau ʻitehia i roto i te tuhaʻa nō ʻĀtia Maina. E tē ʻite ra tātou ē te mau ʻimiraʻa faufaʻa ʻo tē ʻitehia i roto i teie ʻoire, tā tātou e parau ia teie ia mau ʻāʻahu, mau ʻāʻahu tē parauhia te laine, te vavai huruhuru māmoe, terā te mau ʻimiraʻa faufaʻa e ʻitehia i roto i teie ʻoire, nō te faʻatupuraʻa ia te parau o te tapihoʻoraʻa. E i ō tātou i teie mahana, e nā ʻō paʻi tātou ē tē vai ra tā tātou mau pue, tē vai ra tā tātou mau, e parau paʻi tātou e pūhā nei, vānira nei, e rave rahi ā mau ʻohipa tā tātou e tapihoʻo na i rāpae, e hau roa atu i roto i tō tātou mau ʻoire, e parau ia tātou ē te fāriʻiraʻa rātere, te reira te faʻanahoraʻa maitaʻi roa e ʻitehia i roto i te oraraʻa o Pōrīnetia farāni nei. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te ʻoire nō Raotitea, te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i teie taime ē, e ʻoire nehenehe teie, e ʻoire moni teie, e tē vai ra te mau fare moni i roto i teie ʻoire, e tā rātou tapihoʻoraʻa, teie ia mau vavai huruhuru māmoe, hāmanihia i te ʻāʻahu, e ʻo tē riro na e tapihoʻoraʻa i roto i te parau o tōna oraraʻa. E te tahi atoʻa ʻohipa ʻitehia i roto i te oraraʻa o Raotitea, ʻo tē faʻaʻite atoʻa te faufaʻa rahi e vai ra i Raotitea, teie ia collyre tā tātou e parau ra e rāʻau mata, e rāʻau mata, nō te rapaʻauraʻa ia te mata o te taʻata, conjonctivite ānei, ʻaore rā ʻua rau te mau maʻi i niʻa i te mata, e tē vai ra teie rāʻau tē parauhia te collyre, haʻapoto noa tātou nā roto i te reo Tahiti ē, te rāʻau mata, ʻo tē tapihoʻo-atoʻa-hia i roto i teie nei ʻoire nō Raotitea. Tē taʻa ra ia tātou nei, mau taeaʻe, mau tuahine ē, te parau nō Raotitea, i roto i tōna tau, haʻamauhia i teie nei faʻatere rahi ʻo tē parauhia Antiochus piti Theos, ʻua topahia te iʻoa, ʻua topahia te iʻoa o teie nei ʻoire i te iʻoa o te vahine a teie nei taʻata, e tē ʻite ra tātou ē, e ʻoire teie i roto i te parau nō te tapihoʻoraʻa, ʻoire teie ʻo tē ʻitehia i roto i te parau tōna maitaʻiraʻa, e ʻoire atoʻa tē ʻitehia i roto i tōna tupuraʻa, e tē parau ra vau ē, i roto i te mau tuatāpaparaʻa o te parau o te ʻāʻamu o Raotitea, e ʻoire atoʻa nō te ʻimiraʻa i te parau o te faufaʻa, e hāmani nei te mau ʻāʻahu, nō roto mai ia te mau vavai huruhuru māmoe, e tae noa atu teie rāʻau, teie rāʻau mata o tā te mau parau e faʻahiti nei ia tātou ē, ʻo tē faʻariro atoʻa te reira, i ʻitehia ai ʻo Raotitea i te mau vāhi atoʻa o te oraraʻa nō ʻĀtia. Tā tātou e parau ra, très réputé sur le continent à cause du collyre. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, teie nei, haere nei mai tātou i roto i te ʻīrava 2, te piti o te ʻīrava tā hinaʻaro ra nō tātou i teie hora, mau taeaʻe, mau tuahine. E hiʻo mai ia tātou i roto i te ʻīrava, e parau paʻi tātou i roto i te Torota. Torota i te pene 4. Ko Colossiens chapitre 4. Torota i te pene 4. E taiʻo mai tātou i te ʻīrava 13. Torota i te pene 4, ʻīrava 13. Tē nāhea ra tā tātou taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra tā tātou parau ē, Torota i te pene 4, ʻīrava 13, e ʻite hoʻi au nōna, e itoito rahi tōna i ʻoto, e tō Raotitea, e tō Hirapori. Hirapori, terā ia parau Hierapolis, tōna auraʻa e iʻoa teie nō te tahi ʻoire. ʻOire atoʻa, e nō hea mai terā ʻoire, e ʻoire ia ʻo tē haʻafātata atu i te ʻoire nō Raotitea. Nō reira, e Hierapolis, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i teie iʻoa, e tē faʻahinaʻaro ra ʻo Pauro e faʻaʻite mai ia tātou i te tahi parau. Nō reira, i roto atoʻa i te tahi oraraʻa nō Raotitea, ʻua ʻite atoʻahia te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi roa i roto i te oraraʻa o Raotitea. E aha terā faʻanahoraʻa maitaʻi roa i roto i te oraraʻa o Raotitea? Nō te mea hoʻi ē, tē ʻitehia ra, tē vai ra te tahi pape. Pape ʻo tē tae mai i roto i te ʻoire nō Raotitea. E te reira pape, e parau paʻi tātou e pape veʻa, ʻo tē arataʻihia mai, mai roto mai i te ʻoire nō Hirapori, haere mai te reira pape e tae roa atu i Raotitea. E haere anaʻe mai ʻōna i roto i terā ʻoire Hierapolis, nō roto hoʻi te puna o te reira pape, haere atu i Raotitea, tē parau ra te ʻāʻamu ē, e pape veʻa, mea veʻa. E ʻia tae anaʻe ʻōna i, e parau paʻi tātou Raotitea, e ʻite atu ra ʻōna ē mea veʻa faʻahou, terā rā parau ē, māhanahana. Tē taʻa ra ia tātou ē, te tahi atoʻa ia ʻohipa ʻo tē ʻitehia i roto i te oraraʻa nō Raotitea, teie ia pape ʻo tē auhia e te taʻata e haere mai, e hapu i Raotitea. E nā te reira atoʻa e pape e faʻatū i te roʻo o Raotitea i roto i tōna tau. Mau taeaʻe, mau tuahine, mea faʻahiahia roa ia tātou ʻia māramarama, nō te mea, ʻia haere anaʻe tātou i roto i te huʻahuʻaraʻa o te parau nō Raotitea, e ʻite tātou i teie pape tā Ietu e faʻahiti nei ia tātou. Nō reira, tē parau ra tātou ē, teie pape nō roto mai teie nei ʻoire fātata atu ia Raotitea. ʻOia terā ia parau ē, nāhea tātou e parau, terā paʻi ʻoire voisine, i peho ia Raotitea, nō reira mai te reira pape, tae atu i Raotitea, e ʻia tae anaʻe ʻōna i Raotitea, e aha te fāito o te reira pape? Mau taeaʻe, mau tuahine, tē parau ra tā tātou ʻāʻamu ē, e ʻere atu ra ʻōna i roto i terā veʻaraʻa, tei roto atu ra ʻōna i te māhanahanaraʻa. E tē parau ra te ʻāʻamu ē, mea au roa nā te taʻata e haere, e hapu i roto i terā pape māhanahana. Nō te mea, tē ʻitehia ra ē, tē vai ra te maitaʻi i roto i te reira pape, nō te rapaʻauraʻa i te taʻata i roto i tō rātou mau maʻi. Nō reira, terā te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa roa, tāpeʻa mai i roto i te hiʻoraʻa mātāmua, nō teie ʻĒtārētia nō Raotitea. Teie nei, haere tātou i roto i te ʻApotarupo, hoʻi tātou ā i roto i te tahi taiʻoraʻa nā tātou, roto i te ʻApotarupo i te pene 3. ʻApotarupo i te pene 3. ʻĪrava 1. No, ʻīrava 14. I roto i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 14. E pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi a Raotitea. Tē nā ʻō mai ra te ʻĀmene, te ʻite mau e te parau mau ra, te tumu o te mau mea atoʻa o te Atua i hāmanihia. Teie nei, faʻaea tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine, tāmata ia tātou i te māramarama i te tahi parau, tē au ia tātou ʻia māramarama. E aha paʻi te huru o Ietu i roto i te faʻahiʻoraʻa i roto i te ʻĒtārētia nō Raotitea? Tē nā ʻō ra ē, te iʻoa o Ietu i roto i te ʻāʻamu nō Raotitea, terā ia parau ē, ʻĀmene. E tē haʻapāpū nei te reira manaʻo, i roto i te manaʻo i pāpaʻihia e Pauro. Pauro i roto i te Torinetia 2, taiʻo mai tātou i teie parau, Torinetia 2, i te pene 1, ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, te mau mea atoʻa o te Atua i parau mai, e ʻoia anaʻe i roto iāna ra, e ʻāmene hoʻi rātou iāna, ʻia maitaʻi te Atua ia mātou nei. Mau taeaʻe, mau tuahine, e aha te auraʻa o teie parau ʻāmene? E nō vai teie iʻoa e parauhia ʻĀmene? Teie te iʻoa, i roto i te oraraʻa o Raotitea, i hōroʻahia nō Ietu. E te iʻoa o Ietu i roto i te parau nō Raotitea, terā ia parau ē, ʻĀmene. E aha te auraʻa o terā parau ē, ʻĀmene? Te auraʻa o teie parau ʻĀmene, terā ia parau ē, parau mau, vérité. Nō te mea, ʻo vai te parau mau? ʻO Ietu te parau mau. ʻO ia te parau mau. I roto i te Ioane, te pene 14, ʻīrava 6, i te taime a uihia ai Ietu i teie uiraʻa ē, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou e te Fatu. Nā hea e haere i taua vāhi ra? Tē parau ra Ietu i roto i te ʻīrava 6 ē, ʻo ia te ʻēʻa, ʻo ia te parau mau, e ʻo ia te ora. Tōna auraʻa, ʻo Ietu i roto i te hiʻoraʻa o Raotitea, ʻua faʻahōhoʻahia ʻo Ietu i roto i terā huru, ʻĀmene. E terā parau ē, ʻĀmene, terā ia parau ē, parau mau, ʻo Ietu te parau mau. Terā te huru o Ietu i roto i te oraraʻa o Raotitea. E teie Ietu e faʻaʻite nei i te ʻāʻamu, i te oraraʻa hopeʻa o teie nei ao. La fin de l'histoire, tōna auraʻa, ʻĒtārētia nō Raotitea, terā te ʻĒtārētia hopeʻa roa i roto i te tau o te mau ʻĒtārētia atoʻa. Faʻahiti na vau ia tātou ē, ʻua tuatāpapa mai na tātou e ono ʻĒtārētia. E teie mahana, e faʻahope roa tātou i roto i te ʻĒtārētia hopeʻa, te hitu o te ʻĒtārētia, ʻo tē parauhia te ʻĒtārētia Raotitea. Nō te hia taime i ō mai ai te parau nō Raotitea? ʻIa hiʻo mai tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i roto i te Taniera i te pene 7, i te pene 8, i te pene 9, e ʻite tātou i ʻō nei te parau tohu nō te 2300 ruʻi e te ao. ʻO tē haʻamata i te matahiti 457, ʻo tē faʻaea i te matahiti 1844. E, i roto i terā matahiti 1844 nō tō tātou tau, e reira te parau o te ʻĒtārētia hopeʻa i te ōraʻa mai i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao. E, ʻia hope te reira ʻāʻamu o te reira ʻĒtārētia, ʻaita e ʻĒtārētia faʻahou i muri mai. ʻO vai ia te ʻĒtārētia tā tātou e tīaʻi nei? Te hoʻiraʻa mai ia o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E pūʻoi terā parau i roto i te faʻahōhoʻaraʻa, i roto i te Taniera i te pene 2. Taniera i te pene 2, e ʻite tātou i ʻō nei, ʻo Rama, ʻo tē ʻitehia e te ariʻi Nepukaneta, ʻoia hoʻi, ʻo nā pātireia e pae, ʻoia hoʻi Papuronia, Metai Peretia, ʻo Hereni, ʻo Roma, e te mau nūnaʻa atoʻa, tā tātou e parau ra nā manimani ʻāvae. E tei roto roa tātou i te manimani ʻāvae, tōna auraʻa, te ʻāʻamu terā o teie nei ao. E muri mai i te manimani ʻāvae, ʻaita e pātireia faʻahou. Tē tīaʻi ra ia tātou i te tahi pātireia mure ʻore, ʻo vai taua pātireia mure ʻore ra? Te hoʻiraʻa mai ia o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, te pātireia terā o te Atua, hōʻē atoʻa ia te parau nō nā ʻĒtārētia e hitu. ʻUa oti te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ʻua oti tōna parau. ʻUa oti atoʻa te ʻĒtārētia, tā tātou e taiʻo nei i roto i te ʻApotarupo i te pene 1. Taiʻo faʻahou ā vau nō tātou i te ʻīrava, i roto i te ʻīrava 11, ʻua oti te parau nō ʻEfetia, ʻaita tōna parau i ʻite faʻahouhia. Terā rā tōna ʻāʻamu, tāna haʻapiʻiraʻa i vaiiho mai, tē vai noa mai, tae mai i teie mahana. ʻUa oti atoʻa te parau nō Temorina, ʻua oti atoʻa te parau nō Peretamo, ʻua oti atoʻa te parau nō Tuatira, ʻua oti atoʻa te parau nō Taratia, ʻua oti atoʻa te parau nō Firaterefia, e tei roto tātou i te tau nō Raotitea. Tē parau ra vau ē, i te matahiti 1844, 1844, i ʻitehia ai te parau nō te ʻĒtārētia nō Raotitea, tae mai i teie mahana, e tae noa atu i te mahana e hoʻi mai ai Ietu, ʻua oti atoʻa i tōna parau. E aha rā te mea tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou? Tē faʻaʻite mai na te Atua ia tātou nā roto i teie taiʻoraʻa ē, tei roto tātou i te ʻāʻamu hopeʻa o teie nei ao. Tei roto tātou i te ʻĒtārētia Raotitea, ʻū nei i teie nei ao tā tātou e ora nei. E muri mai i te reira oraraʻa, te parau nō Raotitea, e aha te mea i ʻitehia i muri mai? Te parau ia nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, pauroa te mau parau ʻo tei parauhia, ʻo tei tohuhia i roto i te parau a te Atua, ʻua tupu te reira mau parau. E teie mahana, tē tupu nei te parau nō Raotitea. E te mea ia tā mātou e hinaʻaro nei, ʻia māramarama tātou i roto i tā tātou parau nō teie nei hora. Nō reira, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, te merahi teie parau nei ia tātou, ʻia taiʻo faʻahou ā tātou i tā tātou ʻīrava i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 14. Tē nā ʻō ē, e pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi i te ʻĒtārētia i Raotitea ra. Tē nā ʻō mai ra te ʻĀmene. Haʻapāpū faʻahou roa ia tātou ē, teie ʻĀmene e parauhia ra i ʻō nei, ʻo vai teie taʻata e parauhia ra, e ʻere te taʻata, te Tamaiti rā a te Atua teie e parauhia ra i ʻō nei, ʻo tā tātou e parau ra ē, ʻo Ietu Metia, ʻo tei faʻahiti-atoʻa-hia, ʻo te parau mau. Nō te mea, tē parau ra ia tātou ē, te auraʻa o terā parau ʻĀmene, parau mau, ʻo Ietu te parau mau. ʻO ʻōna teie e tiʻa nei i rōpū te ʻĒtārētia nō Raotitea nei, e tē faʻaʻite mai nei Ietu ia tātou, te hopeʻaraʻa o te parau o te oraraʻa o teie nei ao. E tei roto tātou i te reira oraraʻa i teie mahana. Tei roto tātou i te ʻāʻamu hopeʻa o teie nei ao. E muri mai i te reira, ʻaita e ʻĒtārētia faʻahou ā. ʻĒtārētia tā tātou e tīaʻi nei, te ʻĒtārētia ia a te Atua. ʻIa hoʻi mai ʻoia i tōna pātireia, haʻamau ai ʻoia i tāna haʻamoriraʻa, tāna faʻatereraʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia haʻamori i te Atua, te Atua tei poiete i te mau mea atoʻa o teie nei ao. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mea faʻahiahia roa ia tātou ʻia māramarama maitaʻi i tā tātou parau nō teie nei mahana. Tē ʻō faʻahou ā vau i tā tātou parau. Faʻatae atu i te ʻĒtārētia nō Raotitea, tē nā ʻō mai ra te ʻĀmene. Te tumu o te mau mea atoʻa o te Atua i hāmani. Ara, ʻua ʻauʻau vau te tahi manaʻo, tē nā ʻō mai ra te ʻĀmene, te ʻite mau e te parau mau ra. Faʻaea tātou i ʻō nei, tē vai ra te tahi manaʻo tā hinaʻaro ra e paraparau tātou, terā parau ʻite, témoin fidèle et véritable. Tā te Pīpīria ia haʻapiʻi ra ia tātou, e ʻere noa Ietu i roto i terā manaʻo ē ʻo ia te ʻĀmene, ʻua parau-atoʻa-hia ra ʻo Ietu e ʻite i te parau mau, no, e ʻite mau e te parau mau ra. Terā ia tā tātou e parau ra nā roto i te reo popaʻā ē, le témoin fidèle et véritable. Tāpeʻa ia tātou i teie nei, teie nei haere ia tātou i niʻa i terā tātararaʻa. E aha paʻi te faʻaauraʻa o terā parau ē, témoin fidèle et véritable? E aha te auraʻa o terā parau ē, te ʻite mau e te parau mau ra? Teie nei, ʻia hoʻi tātou i roto i te faʻahororaʻa manaʻo, i roto i te ʻApotarupo i te pene 19, ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻite atu ra hoʻi au i te raʻi i te veatearaʻahia, e inaha, e puaʻahorofenua teatea, ʻo tei pārahi i niʻa iho ra, ʻua parauhia ʻoia, e haʻapaʻo mau tāna e te parau mau, e haʻavā ʻoia e te tamaʻi hoʻi i te tamaʻi mai te parau-tiʻa ra. Teie nei, ʻo vai teie taʻata ʻo tei ʻitehia i niʻa iho i teie puaʻahorofenua teatea? ʻIa parau-anaʻe-hia te ʻū teatea, tā tātou e parau ra ē, ʻuoʻuo, tōna auraʻa, te māraʻa, te hiona, te huru, ʻaore rā, te ʻū terā o te hiona. ʻO vai teie teatea e parauhia ra i ʻō nei, ʻo tei pārahi i niʻa iho i te puaʻahorofenua? ʻAita atu hoʻi ia e parau tā tātou e nehenehe e parau, terā ia ʻĀmene, terā ia ʻĀmene tā te ʻApotarupo e parau ra, ʻo tā tātou e parau ē, ʻo teie ʻĀmene ra, ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, ʻo ʻōna teie e pārahi nei i niʻa iho i teie puaʻahorofenua teatea, tā tātou e parau ra te puaʻahorofenua ʻuoʻuo. E tē nā hea faʻahou ra tā tātou ʻīrava, ʻo tei pārahi i niʻa iho ra, e ʻua parauhia ʻoia, haʻapaʻo mau tāna e te parau mau. Tā tātou e parau ra, témoin fidèle et véritable. Tōna auraʻa teie ʻĀmene. Teie témoin fidèle et véritable, tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀfea ʻōna e paʻuma i niʻa iho i terā puaʻahorofenua teatea? Te taime ʻōna e hoʻi mai ē. E paʻuma ʻoia i niʻa iho i teie puaʻahorofenua teatea, nō te haere mai e aha, e faʻaora ia tātou i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara. nō te hōpoiraʻa ia tātou i te vāhi tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. Mau taeaʻe, mau tuahine, e parau faʻahiahia ia nō tātou i teie nei taime, i te faʻahitiraʻa i te parau ē, i roto i te ʻApotarupo, i te pene 19, ʻīrava 11, te parau o te hanahanaraʻa, o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. C'est une glorieuse retour de Jésus. Mai te ara ia tātou ē, tē tīaʻi nei tātou i terā mahana. Tē tīaʻi nei tātou i terā mahana, e hoʻi mai ai Ietu, e faʻaora i teie nūnaʻa, i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara. Mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro roa vau e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i teie avatea. ʻAita tātou i raro aʻe i te tītīraʻa o te hōʻē nūnaʻa. ʻAore rā o te tahi mana taʻata. Tē hinaʻaro ra rā vau e faʻaʻite ia tātou i teie mahana, i au i te parau a te Atua, tei roto tātou i te hōʻē faʻatītīraʻa, e te reira faʻatītīraʻa, ʻaita e rāveʻa tā te taʻata, nō te faʻatiʻamāraʻa i te taʻata i raro aʻe i te reira faʻatītīraʻa. E te reira faʻatītīraʻa, ʻua ʻitehia tōna parau, i roto i te taime e poiete ai te Atua i tō tātou ao, teie ia ʻōfī ʻo tei haere mai e faʻahema ia Atamu rāua Eva, topa ai tō tātou ao i roto i te hara. ʻUa hara pāʻatoʻa, e ʻua ʻere te haʻamaitaʻi a te Atua. Te reira te faʻatītīraʻa tāʻu hinaʻaro ra e parau ia tātou. Tei raro aʻe tātou i te faʻatītīraʻa o te ʻino. Tei raro aʻe tātou i te faʻatītīraʻa o teie ʻenemi. Tei raro aʻe tātou i te faʻatītīraʻa o teie tiaporo. E te reira faʻatītīraʻa tā tātou e ʻite nei, tā tātou e parau nei, te parau ia nō te hara. ʻUa hara pāʻatoʻa, pauroa tātou e ora nei i roto i teie nei ao. E nā ʻō paʻi ia tātou ē, ʻū nei noa i Tahiti nei, ʻua hau paha tātou i te 300 000, 300 000 habitants, ʻua hau paha tātou, ʻaore rā, tei roto tātou i terā ʻōtiʻa faito nūmera. I roto rā te parau o tō tātou ao, fātata ia tātou ē, ʻua hau tātou i te hitu miria tauatini rahiraʻa mau taʻata e ora nei i roto i teie nei ao. E pauroa, tē parau ra te Pīpīria, ʻua hara pāʻatoʻa. E nō te mea hoʻi tē parau ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. Te reira te tītīraʻa tāʻu hinaʻaro ra e parau ia tātou. E ʻaita e rāveʻa tā te taʻata, nō te faʻatiʻamāraʻa i te taʻata i raro aʻe i terā faʻatītīraʻa. Parau ai te Atua ē, i parau ai Ioane i roto i te Ioane i te pene 3, ʻīrava 16 ē, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao. E ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi. E ʻua tae roa i te hōroʻa mai i te ʻāmene. E ʻua tae roa i te hōroʻa mai i terā ʻite parau mau. E ʻua tae roa i te hōroʻa mai i terā taʻata ʻo tē paʻu mai i niʻa i teie puaʻahorofenua teatea, ʻo tē parauhia témoin fidèle et véritable. ʻO vai te reira taʻata tā tātou e paraparau nei i teie avatea? Tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia. Te mea ia tā tātou e hinaʻaro ra, tāʻu hinaʻaro ra e māramarama tātou. Mea nā roto anaʻe ia Ietu, nāna e faʻatiʻamā ia tātou, i raro aʻe i te faʻatītīraʻa o te hara. ʻAita e rāveʻa tā te taʻata. Te rāveʻa noa tō ʻō mai i te Atua ra. Mea nāfea te Atua i te faʻaoraraʻa ia tātou? Nā roto ia teie tamaiti tā tātou e parau nei i teie avatea ē, ʻo te ʻāmene, ʻo te parau mau. Nōna te parau tā tātou e tuatāpapa nei, i roto i te oraraʻa o Raotitea. Nōna te parau tā tātou e faʻateniteni nei, i roto i te oraraʻa o Raotitea, i roto i teie matahiti 2021. Nō te mea muri mai ia Raotitea, ʻaita e ʻĒtārētia faʻahou. E hinaʻaro ra vau e parau ia ʻoe, e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei. Tē parau ra vau ia tātou ē, tei roto tātou i te hopeʻaraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. Mai tā te Atua e faʻaʻite ia Nepukaneta, nā roto i teie tiʻi, te manimani ʻāvae, te parau terā o te oraraʻa o teie nei ao. E muri mai o te manimani ʻāvae, tē tīaʻi nei tātou i terā pātireia, e te onoraʻa o te pātireia, e te pātireia terā o te Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i roto i te parau nō teie avatea. E tē hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, tē haʻavā nei te Atua i te parau o teie nei ao. Son œuvre de jugement des nations. Tei roto tātou i terā haʻavāraʻa. Te matahiti 1844. E parau paʻi nā roto i te reo popaʻā, ʻua ō tātou i roto i te hōʻē tau, les dernières heures solennelles de ce monde. Tōna auraʻa, ʻua ō tātou i roto i te hora hopeʻa, faufaʻa roa te parau o te oraraʻa o teie nei ao. E ʻua ō atoʻa tātou i roto i terā manaʻo ē, ʻUa ō atoʻa tātou i roto i te parau o te haʻavāraʻa. Te mahana tē haʻavāhia ra tātou. Terā haʻavāraʻa hiʻopoʻaraʻa, le jugement investigatif. Te vāhi ʻoaʻoa ra, nehenehe ʻoe e parau ia tātou. Nō te mea ʻua upoʻotiʻa Ietu. ʻIa fāriʻi tātou ia Ietu, te utuʻa e topa mai i roto ia tātou, te utuʻa ïa o te ora mure ʻore. ʻUa oti te parau o te oraraʻa o te ʻenemi, ʻua oti tōna faʻanahoraʻa, ʻaita tōna e parau faʻahou. ʻUa haere mai rā te Atua, nō vai? Nō ʻoe, nōʻu, nō tātou. ʻUa haere mai ʻoia e faʻaora ia tātou i raro aʻe teie tītīraʻa o te hara, ʻo tē aratō i te taʻatahia i te ora mure ʻore, i te pohe mure ʻore. ʻUa haere mai rā Ietu e amo i te reira pohe i niʻa iho iāna, nō te faʻatiʻamāraʻa ïa i te taʻata i raro aʻe i te parau nō te pohe mure ʻore. E te taʻata ʻo tē fāriʻi ia Ietu i teie mahana, ʻa hoʻi mai ai Ietu, ʻa pohe ai ʻoia, ʻua fāriʻi ïa ʻōna i te ora, ʻua fāriʻi ïa ʻōna i te māramarama, e taua māramarama ra, tā Ioane i te pene 1 i parau ra, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua rā hoʻi te roto, e tei roto iāna te māramarama, ʻaita rā te taʻata i fāriʻi i taua māramarama ra. E tē piʻi mai ra te Atua iāʻu, iā ʻoe, iā tātou, fāriʻi anaʻe taua māramarama ra. Nō reira i roto i te Mataio i te pene 5, parau ai Ietu ē, ʻo tō te miti o teie nei ao, ʻo tātou te māramarama o teie nei ao. Nō te mea ʻua fāriʻi tātou i te māramarama ia Ietu, ei māramarama nō tātou, e taua māramarama ra, e hōpoi mai ʻōna i te aha? I te ora. Te ora mure ʻore, e te reira ora ʻaita tō roto i te taʻata, ʻaita tō roto i te mau peretiteni, ʻaita tō roto i te mau ʻaivānaʻa e tuatāpapa nei i te parau nō te maitaʻi o te taʻata, ʻaita, taua ora ra, tei roto ïa ia Ietu. I parau ai Ioane, i roto i te Ioane 1 i te pene 5, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra ïa taua ora. E te huru ïa o Raotitea, tā Ietu i hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, tei rōpū ʻōna ia Raotitea, tōna auraʻa o Raotitea, tei roto ïa teie tau tō tātou. E ʻere tātou Raotitea, ʻua ora tātou i roto i te tau Raotitea. Nō te mea hiʻo mai tātou i muri mai, te parau nō Raotitea, e ʻere tō te parau maitaʻi nōna, e ʻere tō te tahi oraraʻa maitaʻi tā Raotitea e faʻaʻite. Muri mai tātou e ʻite ai, nō te mea hōʻē noa ʻētāretia, ʻo vai taua ʻētāretia ra, ʻo Ietu anaʻe. I niʻa iho ia Ietu i haʻamau ai ʻoia, i parau ai ʻōna ia Petero, ʻo ʻoe Petero, i niʻa iho i teie papa, haʻamau ai ʻoia i tāna ʻētāretia. ʻĒtāretia o te Atua te Fatu, Ietu te Fatu. Terā ïa Ietu ʻo tē tiʻa mai i mua ia tātou. E terā ïa manaʻo tāna e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie avatea ē. Mau taeaʻe, mau tuahine, te parau nō te haʻavāraʻa, ʻua oti tōna parau. Tei roto tātou i te faʻatiʻamāraʻahia i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara. ʻUa faʻatiʻamāhia tātou i te pohe mure ʻore. ʻUa hōroʻa mai Ietu i te ora mure ʻore nō tātou. E te reira te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou i teie avatea. Tāmau faʻahou ā tātou i te taiʻo i tā tātou ʻīrava, tei roto noa hoʻi te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 3, ʻApotarupo i te pene 3, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 14, ʻia oti, faʻaroʻo mai e tātou i te tahi hīmene nā tātou. ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 14. Tē nā hea ra tā tātou taiʻoraʻa. E pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi i te ʻĒtārētia Raotitea ra, tē nā ʻō mai ra te ʻĀmene, te ʻite mau e te parau mau, te tumu o te mau mea atoʻa o te Atua i hāmanihia ra. Mea au roa nāʻu terā parau. Tē nā ʻō ra paʻi ē, le commencement de la création de Dieu. Te tumu o te mau mea atoʻa o te Atua ra. E aha te auraʻa o teie parau? Tōna auraʻa, i reira i ʻiteraʻahia te parau mātāmua o te parau o te oraraʻa o te taʻata i roto i te parau o te poieteraʻa. E taiʻo mai ia tātou i roto i te tahi ʻīrava faʻahoro nā tātou, i roto i te ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 5, tē nā ʻō ē, e nō ʻō mai hoʻi ia Ietu Metia, te ʻite parau mau ra, i te matahiapo mai te pohe mai ra. E aha te auraʻa o terā parau? Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, le premier-né des morts. ʻO ʻōna tei pohe i te pohe tē au ia tātou ʻia pohe, te pohe mure ʻore, e ʻoia atoʻa te taʻata mātāmua ʻo tē tiʻa mai i terā tiʻaraʻa mātāmua, te ora mure ʻore. Tōna auraʻa i te taime Ietu a tiʻa mai ai, tei roto Ietu i terā manaʻo ē, ʻua poietehia te tahi ʻohipa mure ʻore nō tātou. Mau taeaʻe, mau tuahine, faʻaea tātou i te hōʻē taime i ʻō nei, mai te peu tē vai ra tō ʻoutou manaʻo, nehenehe tātou e niuniu mai, i niʻa i tā tātou nūmera, faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene, muri mai i terā hīmene, Haere faʻahou atu ai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie avatea. Taufiti, māuruuru maitaʻi. Terā, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene faʻataʻahia mai nō tātou, nō roto mai ia te mau taeaʻe tuahine here tō tātou, i te mau fenua Matuita mā, tā tātou e hinaʻaro nei i te faʻatae maitaʻi ia rātou, te tahi tāpaʻo aroha mahanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi nō teie reo nehenehe, reo hīmene nehenehe mau, tā rātou i faʻaʻoto mai nō tātou. ʻOia mau, te parau ia o tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia, tā tātou i paraparau mai na, e tē hinaʻaro ra vau e hoʻi faʻahou mai i roto i tā tātou ʻīrava pae, i te pene 1 i te ʻApotarupo, i roto i terā manaʻo ē, ʻApotarupo i te pene 5, i te pene 1, ʻīrava 5, tē nā ʻō ra ē, e nō ʻō mai hoʻi ia Ietu Metia, tē ʻite parau mau ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē faʻahitihia ra terā parau, témoin fidèle, tē ʻite parau mau, ʻo Ietu ā teie e parauhia nei. E aha atu ā te tahi manaʻo e parauhia nō terā témoin fidèle, e parau ra ē, e te matahiapo mai te pohe, tōna auraʻa le premier-né des morts, tōna auraʻa ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoia, mai roto mai i te pohe. Tei hea pohe tei amohia e Ietu i niʻa iho iāna? ʻIa hoʻi anaʻe tātou i roto i te tahi pāpaʻiraʻa tā Pauro i roto i te Torinetia 1 i te pene 15, tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻua momihia, ʻua hōroʻa-moʻe-hia te pohe i te rē i roto ia Ietu, e ʻua hōroʻa mai Ietu ia tātou i te aha, i te ora mure ʻore. Tei hea pohe ʻo tei momihia e Ietu, tei hea pohe ʻo tei amohia mai e Ietu, ʻo tei hōroʻa-moʻe-hia mai e Ietu, te pohe mure ʻore. Terā ia pohe tā Pauro i faʻahiti i roto i te Roma i te pene 6. Te utuʻa o te pohe, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe mure ʻore. ʻUa haere mai Ietu e pohe i te reira pohe, nō te hōroʻa mai ia tātou i te aha, i te ora mure ʻore. Tōna auraʻa, ʻo ʻōna tei tiʻa faʻahou mai, tei tiʻa faʻahouraʻa mātāmua, teie ia parau tā tātou, tōna auraʻa, terā parau ē, premier ressuscité des morts, terā ia manaʻo e parau ra ē, ʻua haere mai ʻoia e poiete te tahi mea mure ʻore nō tātou. Mea nehenehe maitaʻi teie parau nō tātou i teie nei avatea. E terā parau ē, d'une création qui cette fois sera éternelle. Nā roto i tōna pohe, nā roto i tōna tiʻafaʻahouraʻa mai, ʻua poiete ʻōna te mea mure ʻore nō tātou, tā tātou ia e tīaʻi nei i teie mahana. Terā te ono o te pātireia. Terā pātireia e haere mai ra. Terā pātireia e fātata mai ra. Tei hea pātireia, ʻo vai taua pātireia? Te pātireia o tō tātou Atua. Nāna e peretiteni, nāna e faʻatere, ʻo ʻōna tō tātou Atua. ʻIa hoʻi tātou i roto i te ʻanotau, roto i te ʻApotarupo i te pene 14. Tē piʻi hua ra te merahi i te nā-ʻō-raʻa ē, haʻamori tātou i te Atua tei poiete i te mau raʻi, i te fenua, i te mau ʻī atoʻa, tae noa atu i te pape pihaʻa. I roto i te ʻanotau tā tātou e ora nei, tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ra ia tātou i te ʻanotau Raotitea. Te ʻaroraʻa hopeʻa e tupu i roto i te mau taime i muri nei. Te ʻaroraʻa ia o te haʻamoriraʻa. ʻO vai tā ʻoe e haʻamori? Te Atua poiete, ʻaore rā terā Atua mea poietehia mai? Te reira te haʻamoriraʻa. ʻIa haere hohonu anaʻe tātou i roto i te reira manaʻo, e ʻite hope ia tātou i teie hora. I roto rā i te mau mahana i muri nei, e riro tātou i te tuatāpapa i te reira parau. ʻIa hiʻo mai rā tātou i ʻō nei ē, ʻoia, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō ra ē, ʻoia te tumu o te mau mea atoʻa o te Atua i hāmanihia. Du commencement de la création de Dieu. E aha te auraʻa o teie parau? Mea faufaʻa ia tātou e māramarama, mea rahi te mau taʻata o tē parau ra i teie mahana ē, mea rahi te mau faʻaroʻo i te parau i teie mahana, e ʻere Ietu e Atua, e taʻata ʻōna mai ia tātou. Tē parau ra hoʻi te Pīpīria ē, i roto i te poieteraʻa, ʻua ʻitehia te parau nō Ietu, i vai na Ietu i pihaʻi iho i te Metua. Terā ia manaʻo ē, tā te ʻīrava e parau ra, i roto i te Ioane, i te pene 1, ʻīrava 1. ʻEvaneria nā Ioane, nā Ietu i pāpaʻihia e Ioane, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo vai taua roto ra? ʻO Ietu, tei roto atoʻa ʻōna i te aha, te parau o te poieteraʻa. Tōna auraʻa i te taime a poietehia i teie nei ao, tei pihaʻi iho atoʻa Ietu. Te mau ʻīrava haʻapāpūraʻa ia tātou, tā tātou ia, tāʻu ia e faʻahiti ihora ia tātou. I roto i te Ioane 1, Ioane 1, Ioane 1, Ioane i te pene 1, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3. Taiʻo atu vau nō tātou. I vai na te roto i te mātāmua ra. I te Atua ra hoʻi te roto. E ʻo te Atua hoʻi te roto. I te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra. Nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei. Tē taʻa ra ia tātou, haʻapāpū ra te parau a te Atua, nāna i hāmani. ʻO vai terā parauhia ra nāna? ʻO Ietu Metia. Nō Ietu teie parau. Toute chose a été faite par elle. Nāna, terā roto, logos, terā parau e parauhia ra i ʻō nei. ʻO Ietu Metia. Nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, ʻaore roa e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmanihia. Haʻapāpū ra ia tā tātou ʻīrava i teie mahana nō te faʻatitiʻaifaroraʻa ia te tahi mau manaʻo, ʻo tē haʻapiʻi-hape-hia ra e te taʻata ē, ʻo Ietu, mai ia tātou atoʻa ia, e ʻere roa atu. Fānauhia mai, ʻaita rā tāna i hara. Fānauhia mai i roto i te taʻata, nō te mea tē vai ra tāna faʻaoraraʻa i tō tātou ao. E ʻaita te Atua e nehenehe e pohe i niʻa i terā Atua, terā tiʻaraʻa Atua tōna. E au iāna ʻia fānau-roa-hia mai, l'incarnation. Hōʻē ā tumu parau e faʻahou ā teie. E riro ra ia tātou ʻia tuatāpapa. E au Ietu ʻia fānauhia mai, nō te amoraʻa i tā tātou hara. Fānauhia mai rā ʻoia, ʻAita ʻoia i tōhia mai i roto i te hara. ʻAita tāna e hara. Tā te ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou, te piti o te ʻīrava nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, i vai na hoʻi Ietu i pīhaʻi i tō tātou Metua i te ao ra, e te Vārua Maitaʻi, tei roto ia te Hepera. Hepera i te pene, taiʻo mai tātou i roto i te Hepera, Hepera i te pene 1, ʻīrava 2. Hepera i te pene 1, ʻīrava 2, tē nā ʻō ē, ʻo tei parau mai ia ia tātou i teie nei anotau hopeʻa i te Tamaiti ʻo tei haʻapaʻohia e ana, ei Fatu nō te mau mea atoʻa nei, e ʻua hāmani hoʻi ʻoia i nā ao atoʻa iāna ra. Tē taʻa ra ia tātou mea māramarama roa te parau a te Atua. E vaiiho anaʻe tātou nā te parau a te Atua e haʻapiʻi ia tātou, e haʻapaʻo ia tā tātou e tuʻu atu i roto. Tē parau ra hoʻi te Atua ē, ʻo tei ʻiriti noa atu i te ota parau, i roto i te parau a te Atua, e ʻiriti atoʻa te Atua i tōna iʻoa i roto i te puta ora. Tōna auraʻa, e rave tātou i te parau a te Atua i niʻa i tōna faʻanahoraʻa mau. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i te parau a te Atua, mea māramarama maitaʻi, nāna atoʻa e poiete ia tātou, tē turu mai ra ʻo Pauro i terā manaʻo i pāpaʻihia Ioane ʻEvaneria. Tā tātou i taiʻo iho nei. E te tahi atoʻa manaʻo, tā Pauro i pāpaʻi, tei roto ia i te Torota. Torota, rave mai tātou i te parau a te Atua, taiʻo mai tātou i te parau a te Atua. Torota i te pene 1, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 16 e mōte atu i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra ē, nāna hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei o te raʻi. Teie parau nāna, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 15, ʻo te huru mau ʻoia o te Atua hiʻo-ʻore-hia, ʻo tē fānau ra i te mau mea atoʻa i hāmanihia ra. E nāna hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻo tō te raʻi, tō te fenua, ʻo tē ʻite ʻia hiʻo ra e tei ʻore e ʻite, te feiā terōno e te feiā hau, te hui ariʻi e te feiā mana, e mea hāmani-anaʻe-hia e ana, e nōna anaʻe, e ʻo mua hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa nei, e ʻoia mau i te mau mea atoʻa nei. Mau taeaʻe, mau tuahine, e parau teie nō vai? E parau teie nō Ietu. Mea māramarama maitaʻi tā tātou parau. E parau teie nō Ietu, Ietu atoʻa i roto i te taime e poiete ai tātou, ʻaore rā te Atua, ia tātou, te Atua i teie nei ao. Hoʻi roa anaʻe tātou i roto i te parau o te poieteraʻa i te taʻata, tē nā ʻō ra e hāmani tātou i te taʻata ʻia au i tō tātou huru. ʻO vai terā e parauhia ra e tātou? Te Atua Metua, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi. Māramarama maitaʻi tā tātou parau. I roto i te ʻApotarupo i te pene 22, taiʻo atoʻa tātou i teie parau, tē nā ʻō ra ē, ʻApotarupo i te pene hopeʻa o te pene 22, ʻoia hoʻi te pene hopeʻa o te Pīpīria, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 13, ʻia taiʻo tātou, ʻo vau te ʻArefa e te ʻOmeta, te mātāmua e te faʻahopeʻa, ʻo tō mua e ʻo tō muri. Terā parau ʻo vau, ʻo Ietu. ʻO Ietu te ʻArefa e te ʻOmeta, te mātāmua e te faʻahopeʻa, e tō mua e tō muri. ʻAita e mea e faʻahou i mua, Ietu. Haʻapāpūraʻa ia tātou i teie manaʻo. Ietu, te Metua, nā rāua, e te Vārua Maitaʻi, i poiete i te parau o tō tātou ao. Nō reira, tā tātou ia e taiʻo iho nei, i roto i teie nei nau ʻīrava nā tātou, hein, i roto i te parau, le commencement de la création de Dieu, ʻoia hoʻi te ʻōmuaraʻa o te parau o te poieteraʻahia e te Atua, i te hea poieteraʻa e parauhia ra i ʻō nei, tō tātou poieteraʻahia mai te tau e tae mai i teie mahana, i muri mai tō Ietu tiʻafaʻahouraʻa mai, ʻua poiete faʻahou ā hōʻē faʻanahoraʻa, hau atu ā te maitaʻi nō tātou. Terā ia parau tā te ʻīrava e parau ra ē, ʻaore ʻoto, ʻaore māuiui, ʻaore mihiraʻa faʻahou. Tē hinaʻaro nei au nā niʻa hoʻi i teie tō mātou ʻoa ʻāmui, ʻoia hoʻi te pū faʻatereraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, tōna faʻatere te ʻorometua Gilot, tae noa atu i te mau fare, mau feiā e rave ra te ʻohipa i roto i tā tātou pū, e faʻatae maitaʻi tō mātou tāpaʻo aroha ʻo rātou ʻo tei hiʻa i roto i teie maʻi Covid. ʻUa ʻite au ē, ʻua hau tātou i te 153, e maha, ʻaore rā e pae tei pohe i teie hopeʻa a hepetoma, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia tātou, ia ʻoutou hoʻi rā te mau ʻutuāfare, tō mātou tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi, nā te Atua ʻoutou e tauturu e haʻamaitaʻi, tē hinaʻaro atoʻa nei rā rāua e parau ia tātou ē, te pohe, e ʻere te ʻohipa hopeʻa o tō tātou oraraʻa. Paira rā te reira tā te hara e faʻatupu. Tē vai ra rā te mea tā te Atua e tīaʻi mai ra, faʻanaho mai ra nō tātou. Te vāhi e ʻoaʻoa noa ai tātou. Mea nāfea tātou e tae i ʻō? Te uiraʻa e uihia i niʻa ia Ietu. Tē parau ra Ietu ē, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te ora, e ʻoia te parau mau. Nā niʻa iho tātou i terā ʻēʻa, tōna auraʻa e fāriʻi anaʻe ia Ietu. Te fifi o Raotitea, te fifi o Raotitea, tei rāpae te Atua i tōna oraraʻa. Nō reira ʻoe e parau ai ia tātou ē ʻo Raotitea, mea rahi tōna fifi. E ʻere te ʻĒtārētia a te Atua terā. E ʻere, ʻua paruparu te taʻata, te hui faʻaroʻo i teie mahana. E ō tātou i roto i te reira parau, haere marū noa ra rā tātou. Nō reira, ʻo rātou, ʻo tei hiʻa, ʻo tei pohe i teie maʻi tōvī, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha. E ʻo tātou tei roʻohia teie maʻi tōvī, faʻaitoito i roto i tō teie maʻi tā tātou e faʻaruru nei, e pure i te Atua, e ani i te Atua, e tauturu mai ia tātou, faʻaora i tō tātou maʻi, pāhono mai te Atua i tō tātou mau hinaʻaro. Faʻaʻiteraʻa ia tātou i teie mahana ē, ʻua ō roa tātou i roto i te ʻanotau hopeʻa o teie nei ao. E tē parau ra Ietu, ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, nāna tō tātou mata i niʻa, tē fātata mai ra tō tātou Faʻaora. E ʻere te parau ʻāpī nō tātou, e parau rā teie haʻapāpūraʻa i te parau i parauhia e te Atua, e ʻati rahi tō ʻoutou i teie nei ao. Tā tātou e fārerei nei i teie mahana, ʻaita atoʻa rā te Atua e faʻaruʻe ia tātou, i roto i teie mau ʻati, tei pīhaʻi noa te Atua ia tātou. Tā mātou ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi ia rātou, faʻaitoito anaʻe i te pārahi i pīhaʻi i te Atua, e pure i te Atua, tauturu e faʻaora ia tātou i roto i tō tātou mau maʻi. Tāʻu atoʻa ia hinaʻaro nei e piʻi i teie hui faʻaroʻo, hui taʻata, hui nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou, e auraro tātou i te mau faʻanahoraʻa i haʻapiʻihia mai tātou, i parauhia mai tātou, auraro tātou, nō te mea nūnaʻa auraro tātou, te tahi, te tahi, faʻaturaraʻa i tō te tahi tiʻamāraʻa, ia tātou e haʻapaʻo noa ia tātou, haʻapaʻo atoʻa rā tātou i terā taʻata e pīhaʻi mai ia tātou, e au tātou ʻia faʻatura atoʻa ia rātou. Nō reira, ʻia haere tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 15, ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 15, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa. E Ietu faʻaʻite mai ra ē, ʻua ʻite ʻōna i te ʻohipa, a vai? A Raotitea. E aha te ʻohipa e parauhia ra i ʻō nei? Tē nā ʻō ra ē, e ʻore ʻoe i toʻetoʻe, ʻaore hoʻi ʻoe i māhanahana, ʻahari hoʻi ʻoe i toʻetoʻe, e ʻore ia ʻia māhanahana, ʻua tiʻa ia iāʻu. Tē ʻata ra vau i teie parau. Tē parau ra vau ē, terā paʻi pape nō roto mai i la police, ā? Mea veʻa. ʻIa tae ra mai Raotitea, pūmahana, māhanahana. Mea au roa nā tātou haere i roto i te māhanahana, e tē parau ra ē, i roto i terā pape, mea rahi te mau maʻi e nehenehe e ora, maitaʻi nō te tino. Tē faʻahōhoʻa ra Ietu ia rātou ē, mai teie mau taʻata e parauhia ra e pūmahana. Te pūmahana, terā ia tā te ʻīrava e pāhono ra ia tātou. ʻAita i toʻetoʻe, ʻaita i veʻa, tano ra. Mea au aʻe ia nā te Atua toʻetoʻe ʻoe, mea au aʻe nā te Atua e veʻaveʻa ʻoe, eʻita rā te Atua e au māhanahana. Nō te mea ʻaita te Atua i ʻite mai nō hea rā ʻoe, te tahi taime nō te Atua, te tahi taime nō teie nei ao, e ʻere mai terā. Haʻamanaʻo na tātou, mea roa nā ʻu hiʻo na e te moʻo ra, i Huahine, tē vai ra paʻi tātou metua hoʻovai, beau-père, maraʻa moʻo ra. E moʻo ra Huahine, ʻua paʻari ai Huahine. Mea au roa nā ʻu mate i te ʻahana e faʻaʻamu te moʻo ra, i haere na paʻi rātou dandiner noa, i haere na tātou nā muri. Te tahi taime mai terā tō tātou, ʻopaʻopa riʻi noa. Te tahi taime i te Atua, te tahi taime i teie nei ao, ʻaita te Atua hinaʻaro, e tē parau ra te Atua e pūmahana te reira hora, te reira huru oraraʻa. Mai te peu nō ʻō ʻoe i te Atua, e rāveʻa tā te Atua. Mai te peu e veʻaveʻa ʻoe, e rāveʻa tā te Atua. Mai te peu e toʻetoʻe ʻoe, e rāveʻa tā te Atua. Mai te peu rā e tīrōpū ʻoe, ʻaita atu ra ia te Atua i ʻite ē, tei hea rā tātou i te tiʻaraʻa. Te mea ia tā te Atua e hinaʻaro nei, faʻaʻite ia tātou i teie nei taime. E tei roto roa tātou i terā tau pūmahana, tei hea tau, teie mahana, e tē parau ra vau ē, mai te matahiti 1844, 1844, ʻua ʻitehia te parau nō Raotitea, e tei roto tātou i te ʻāʻamu nō Raotitea, te ʻĒtārētia hopeʻa o teie nei ao, te ʻāʻamu ia hopeʻa o teie nei ao, e tei roto, tē parau ra vau ē, tei roto tātou i terā temps solennel e parauhia ra, terā taime faufaʻa roa o te oraraʻa o te taʻata, tei roto tātou i terā taime. Tei roto tātou i te ʻāʻamu hopeʻa o teie nei ao. Tē faʻahitihia ra te parau te pūmahanaraʻa o te oraraʻa o ʻĪteraʻera. La tiédeur spirituelle de Laodicée. Nō te mea te oraraʻa o Raotitea, Terā paʻi oraraʻa e parauhia ra e tāuʻa ʻore. Tāuʻa ʻore. Te huru Raotitea. ʻAita atoʻa ānei te reira huru tāuʻa ʻore e ʻite-atoʻa-hia ra i roto i te oraraʻa o teie mahana? Tāuʻa ʻore i te aha? I te mau parau tā te Atua e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia tātou. E, te Atua, tō mātou ʻahu, nā mātou te reira e haʻapaʻo. Tō mātou, tā mātou māʻa, ʻia ʻoe haʻapeʻapeʻa, nā mātou te reira. Tō mātou oraraʻa, ʻia ʻoe tāuʻa mai, nō mātou te reira. Te mea noa tā mātou e hinaʻaro ra ia ʻoe, tō ʻoe noa iʻoa. E taʻa ra ia tātou. Chrétien de nom. Chrétien de nom. E iʻoa noa. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia rā te oraraʻa hohonu, terā ia tā tātou e parau ra e tièdeur, pū mahana. Tae mai te Atua ra, tae mai teie nei ao. E te vāhi fifi. ʻIa roʻi-anaʻe-hia tātou i te fifi, e te Atua ē, teie au, ʻite aroha mai iāʻu. E maitaʻi anaʻe tātou, ʻaita e te Atua faʻahou. E ʻere mai terā. I te taime maitaʻi, i te taime au, i te taime au ʻore. Terā te mea tā te Atua e tītau mai ra ia ʻoe. Tītau mai ra iāʻu nā mua roa. Tītau mai ra ia tātou. ʻAhea tātou e maere ʻia tae terā mahana e parau mai te Atua ia ʻoe. Haere ʻē atu ʻoe, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoe. E hoa aʻera i te Atua. I rave iho nei au i terā, i rave iho nei au i terā, ʻua mea hoʻi vau terā. Parau mai te Atua ia ʻoe, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoe, Paul. E au ia ia tātou ʻia feruri ē, e aha paʻi terā mea e fifi ra. E aha paʻi terā mea e ʻore ai te Atua e ʻite mai iāʻu. Tē parau ra vau ia tātou ē, teie mahana, ʻaita vau e parau ra tei raro aʻe tātou i te tītīraʻa o te hōʻē hau fenua. Mea ʻē hoʻi ia te reira parau, ʻaita vau e hinaʻaro e faʻaō i roto i te reira huru oraraʻa poritita. I roto rā i te hiʻoraʻa pae faʻaroʻo, tei raro aʻe tātou i te tītīraʻa o te hara. Terā tītīraʻa o te hara tā te ʻenemi i faʻatupu, nō te mea, tē hinaʻaro nei te ʻenemi e arataʻi ia tātou ia i te pohe mure ʻore. Tōna auraʻa ʻua au roa tātou i te pārahiraʻa. Faʻatiʻa vau ia tātou i te tahi ʻāʻamu. ʻĀʻamu teie nō te rana, rana, grenouille. ʻUa ʻite ʻoutou i te grenouille, te rana, i roto i te tahi température, te faito veʻa o te tahi pape, e faito ʻōna iāna i roto i te veʻaraʻa o te pape, température de l'eau, voilà. Elle s'adapte. Ravehia rā te tahi pani pape, tuʻuhia te pape i roto, tuʻuhia niʻa i te emu, tuʻuraʻahia te rana i roto. Taʻa hoʻi ia tātou e maoro nei, veʻa mai, adapté hoʻi ia te rana i terā veʻa. Haere hoʻi e pūai roa te veʻa, adapté noa, adapté noa. E veʻa roa anaʻe, ʻaita, oti, trop tard, ʻua pohe. Tō tātou ia terā oraraʻa. Tōna auraʻa, tē parau ra te ʻīrava ē, ʻaita te Atua i au i te hara, ʻua here rā te Atua i te taʻata hara. Te parau ia tāna i parau ia Papuronia, haere mai ʻoutou i rāpae aʻe ia Papuronia, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i te pohe o Papuronia. ʻO vai Papuronia? Te parau ia o teie nei ao, te ʻānoʻiraʻa, te maitaʻi, te ʻino e haʻana atu. Tē parau mai ra te Atua ia tātou e haere mai i rāpae ia Papuronia. ʻEiaha tātou e pārahi i roto ia Papuronia. ʻIa ʻore tātou ʻia pohe i te pohe o Papuronia. E piʻi aroha teie tā te Atua e hinaʻaro ra e piʻi ia tāua i teie avatea. Faʻaferuriraʻa ia tāua i teie mahana. Te mau ʻohipa e tupu nei i roto i tō tātou ao. I teie noa hepetoma i maʻiri, mai te peu mātaʻitaʻi mai ʻoutou i te parau ʻāpī nō te ara. Tē parau ra te mau ʻaivānaʻa ē, ʻaita e ʻohipa i ʻitehia i te tupuraʻa i roto i te parau o teie nei ao. Fātata pauroa te mau vāhi rarahi i roto i tō tātou ao. I Paniora nei, Maritea nei, i fenua Purutia nei, te fenua Taina, te fenua Itaria, fenua Peretiria, ʻua tupu te tahi mau faʻanahoraʻa riʻariʻa mau. Tā te nātura i faʻatupu. Te ua rahi, ʻīhia te fenua i te pape. Te pape paʻari, grêle tā tātou e parau ra. Te hiona o tei topa, i te vāhi ʻaita e topa aʻenei te hiona. E tē parau ra te mau ʻaivānaʻa ē, ʻaita e ʻohipa i tupu mai terā. Roto noa hōʻē hepetoma. Mea rahi te mau fenua o tei fifi. Mea rahi. Te parau ia tā Ietu i pāhono atu. i teie mau uiraʻa tā te mau pipi, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te tupuraʻa o taua mau mea. Teie mahana tē parau ra tātou i te parau nō te Covid. Mau taeaʻe, mau tuahine, i te parau nō te Covid, e hia mirioni taʻata ʻo tei pohe i roto i teie nei. Tē taiʻo ra vau i te tahi parau ʻāpī peʻapeʻa. Peʻapeʻa māuiui mau. I te fenua nō ʻInitia. ʻUa hau te 5 mirioni mau taʻata ʻo tei pohe i teie maʻi Covid. Tā tātou e parau ra Delta. E tē vai ra rātou tei ʻore i recensehia, i ʻitehia i roto i te tāpuraraʻa ʻo tei pohe. E hia mirioni ʻo tei pohe, hōʻē noa ia matahiti. Faʻatupuraʻahia teie maʻi, e hia mirioni mau taʻata ʻo tei pohe. Terā te fenua ʻInitia noa ia, e aha ia te huru o te tahi mau fenua. I ō tātou, 153. Hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, e ʻere te ʻohipa haʻuti teie. E ara maitaʻi ia tātou. Haʻapaʻo maitaʻi ia tātou. Eʻita atoʻa e mau ia tātou i teie ʻohipa e tāpeʻa. E tupu hoʻi. Nō te mea e parau Ietu ē, e tupu te mau maʻi i te rahiraʻa. La peste, hein? Teie tā tātou e parau ra te virus. E tupu. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē vai ra terā manaʻo e parau ʻāpī ʻoaʻoa, tē vai atoʻa ra mea peʻapeʻa. ʻOaʻoa, peʻapeʻa nō te mea mea rahi te mau taʻata e faʻaruru nei i te mau ʻati. ʻOaʻoa nō te mea tē faʻatupu nei, tē faʻaʻite nei te Atua ia tātou i te parau i pāpaʻihia, e tē tupu nei te mau mea i pāpaʻihia. Faʻaineine anaʻe ia tātou. Faʻaineine ia tātou nō te aha? Te parau ʻāpī ʻoaʻoa, ʻua ʻite ānei ʻoutou e aha te parau ʻāpī ʻoaʻoa? E hoʻi mai ra tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia nō te tiʻi mai ia tātou, nō te hōpoi i terā vāhi. Tā mātou ia parau hopeʻa nō tātou i teie avatea, e faʻaitoitoraʻa ia tātou ē, faʻaitoito tātou i te fāriʻi, te pārahi, e te oraraʻa i roto i te Atua. E vaiiho na te Atua e ʻaro nō tātou. Te vāhi tāʻu hinaʻaro ra nō tātou, ʻoaʻoa anaʻe tātou, ʻia pāpaʻihia tō tātou mau iʻoa i roto i te puta ora. Te reira te mea tā tātou e faʻahōta ana, ʻārue, haʻamāuruuru i te Atua, pāpaʻihia tō tātou mau iʻoa i roto i te puta ora. Nō reira māua Taufiti, e hinaʻaro nei mātou e, māua e haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou, e ʻia tauturu mai ia te Atua ia tātou, nō teie taime ʻo vaiiho ai tātou i tā tātou tauʻaraʻa parau o te parau a te Atua, teie ia hepetoma i muri nei, pūʻoi faʻahou mai ia tātou i te parau nō Raotitea. ʻIa maitaʻi tātou i te hopeʻaraʻa o teie avatea, tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, e tē hinaʻaro nei mātou e parau ia ʻoutou ē, ʻua here mātou ia ʻoutou. Pārahi anaʻe. ʻĀmene.